Assalamu alaikum, kadirmende Müslüman babalar. Bugün neki 21 Ağpan, Düşünbü günümüz geldi. Ağayın babalar, kazır Kazakistan'dan ağalarımız, kökelerimiz dizel gaz, dizel mi cüretin kölük bozun, köpse, jandarma yıkın batı yapıp jatır. Ayında Koreya'nın zavodsu gaz kölüklerin ne de, biz birte karapayım kalkı tüsündürdük. Minus 50 aps gradsa da motor karapayım көлік, яғни заводсы газ, кореялық сборка отала береді деп. Ал мінекей біз мінекей мына жақтарға келдік. Компанияның көліктері осы жақтан клиенттен алғаннан кейін, яғни итерке қойғанның алдында бір рет полный көліктерді тазалап, ішімен тазалап шығарады. Ал енді мінекей алдымызда Hyundai Starex 2020 жыл полный комплектация десек те болады. Көліктің жағдайы өте керемет. Бұл көліктің иесі жағдарасын ағамыз. Бұл ағамызға мінекей осындай керемет Starex көлігі жаңа рекламада шыққан. Соны көріп жатырмыз. Әрбір заводсыз газ көліктерде мінекей артында LPI деген жазу болады. Және бұл Starex-тің жағдайы өте жақсы және полный комплектация. Мінекей іштерін бәрін LPG-де кнопкасы бар. Антизанус, мультируль, монитор, мынақта аппараттар бар. Енді бұларды келеген ақпалат керемесін бізге тастайды. Мінекей іштін бәрі ағаш, жоғары жағын бәрін жасақ болған. Мынаны қараңыздар. Қандай кеп ішінде монитор, отбасымен арналған көлік мына жақтардың бәрі Алькантар екен. Барлықтарын қолдан жасатқан. Бұл көліктің оталдырдық мінекей. Мен сіздерге таңғалып жатырмын. Мына жерде пульті бар екен. Бұл пультпен артқы есікті де ашуға болады екен. Мен бағана қайтып аштым. Мінекей қараңыздар, пультпен ашасыздар. Қалай керемет жасақ болған. Және мына жақта да батырмалар бар екен. Осы батырма арқылы мінекей есіктер жабылып жатыр. О алла, кәрістердің қолдарына тіпті келмейтін нәрсе жоқ. Бұны да жасап болған екен. Видео регистратор ішінде алдында және артында түсіреді. Мінекей главнасы қойып болған екен. Алькантара. Мына жақта заттары бәрі толы. Мінекей енді задний несін көрейік. Камерасы қалай көрінеді екен. Міне задний камерасы өте анық көрініп тұр. Жақсы. Трехзонный климат контроль. Салонның барлықтарын обшивка жасаған. Керемет. Ана есік. Сонда бер жақ есік ашыла ма екен? Тек қана арғы есік қана ашылады екен. Мынаны үйренші. Бұны адам өзі қолымен ашса болатын сияқты. Onda bunda onda hiç salmağın sıyaqtı. Şimdi Kazakistan'ın zağına sәйкес, mineki 2020 yılı көліктер artına orduktan karanızdır. Öte jum jumsak, ошибка жасаған. Мынаны түсіріп қойып та, зат салып та, артына еркін жүріп те, және іштеріне енді мусорын бәрін тазалап бізге дайындап береді. Қалташық, зат салғыш қалташықтары бар екен. Және мынау астында не деуші еді мана поликтары керемет керемет сөз жоқ. Мынаның бәрін сорма колонка, мінекей жұлдызша, жарық шамдары. Мінекей біреуді ашып көрейік. Ал ағашпен көке жадырасы көке, мынаны отбасыңызбен мініп жүрдім көлік іздеп едіңіз. Мінекей сізге Аллах тағала керемет көлік бұйырып тұр екен. Осыны алып қалыңыз. Мінекей бала шағаңызбен мініп жүресіз. Лампочка, жарық шамы, тіпті мына жағында телевизор. Оны кәдімгі балаларыңыз біледі, немерелеріңіз біледі. Телефонмен осыны басқарып, болатқан мультфильм болсын, клип болсын, барлығын кино болсын, ол жақта қойып қоюға болады. Starex-тің жалпы қандай комплектация, қандай ішінде не бар, соны түсіндіре кетейік. Керемет, керемет, сөз жоқ. Yeah.
Sosun hiç yere boy olmagan transferimi tekserdim. Şimdi aldın ala ne istegenden kiyin polnoy körüktün transfer videosu suretin barlıktan tağıda alamız. Sizge jibirip koyam. Barlık taza keremet. Mına jaqtarda üç ары бери зат салсаңыз да жылжытуга болот. Кандай керемет, керемет. Сөз жок. Осындай Старексти тагы алатын кисилер болотун болсо, ана жакта тагы да 4 эв тур экен. Багасын барлыгы арзан. Эң көбү 70 000 60 000 км жүргөн, эң азы 25 000 деди. Ал мына көлүк эксклюзив болуп тур. Бунун километр өтө аз. Сол себепте муну бери карай дайындап койгон. Энди биз келип алабыз дегенден кийин осуну полный тазалоого дайындап койду. Аминке осындай тагы да пароктары бар мынып чыкканга. Үлкен кишилер болсун, кичкентэй балдар болсун, баарлыгына өтө жакшы. Энди биз казыр муну телевизордун пультун сурайбыз. Муну баары топ берет бизге. Мен астана мындай керек заттары бар экен. Мен айтам буларды тастамасын. Тастайтын сол майда шүйде маска бәрі бар екен. Майда шүйде затты тастайтын заттар өзіміз кейін тастаймыз деп. Болмаса көліктің иесі мүмкін алып кететін нәрсе алып кетуі мүмкін. Қандай керемет. Комментарий жазыңыздар. Отбасыларыңыз осындай старец керек болатын болса, мен растаможкасының барлығын есептеп шығарамыз. Өтеп жатсаңыз бордың барлықтары қазір есептеп жатыр. Болашақта бағасы шыққан кезде тағы да белгілі болады. Енді мен цена далматы есептеп берем, бірақ бұлардың бұрын растаможкасына 3 миллион теңге мен 3 миллион 100 мың теңге маның ортасына шыққан болатын. Енді қалған өтелдің ақшалары кейін белгілі болады. Мүмкін 2,5 миллион теңге арзандауы мүмкін жалпы. Ол жақтан кейін қарайды. Бүгін сізге енді бір тас нөмірімді өлшеп жіберейін. 99 микрон. Жүз таптаза таптаза керемет. Мына көлікті енді дала жаңбыр жауды, қар жауды, содан кейін не болып тұр әйтпесе керемет жап жалтыр көлік мойындап тұр. Енді мына жақтан полный полировать етіп сүйіп шығады ғой қала қалса. Керемет, керемет. Burada. Ne? Okey. Hadi hadi. Okey. Kerimet, kerimet. Bugün kulüp diyorsun. Ot basınız ben. Kerimet kulüpte minip cüre verinizdir. Daha da Kazak ağalarıma, ot baslarıma, ot baslarına olsun da kerimet kulüp avut Allah'tan nasip etsin.